semuanya, maka tidak ada lagi yang bisa tersambung. Nyang jeuet meusambong neupeugah illa ma yakunu li ta'ah, nyang hana sia-sia dalam dunia nyoe, nyang hana tertipu dalam dunia nyoe, sesuatu yang telah dijadikan sebagai untuk pekerjaan yang taat. Fahuwa min umuril akhirah. Maka dunia yang telah engkau dapati dengan rahmat Allah, na geubi bacut sapeue keu geutanyoe lé Allah. Tabloe nyoe, tabloe jih, tabloe fasilitas nyoe, tabloe fasilitas jih, tapeugöt rumoh bacut dan bacut-bacut sapeue nyang ka tamiliki lé geutanyoe. Adakah itu dunia semuanya? Tergantung bagaimana niatmu. Kalau seandainya geutanyoe tapeulaku ata nyan, tacok ata nyan, tapeugöt untuk mudah taibadat, maka nilainya adalah untuk ibadah. Tapi jangan berlebihan. Selama itu kebutuhan, maka ata nyan hana geularang. Makanya, neupeugah dalam hadis, dalam hadis Rasulullah terhadap ayat i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwa wa zinah wa tafakur bainakum wa takasur fil amwal wal aulad kamasalil ghaisi a'jabal kuffar nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarra summa yakunu hutama. Dunia ini hanyalah permainan sia-sia, permainan belaka yang sia-sia. Wa zinah, tidak lebih. Ureuëng nyang na geuna ina inoe lam donya. Apapun nyang na dalam dunia nyoe nyan cuman hiasan. Ureuëng geumita kaya dan lain sebagainya nyan untuk tafakhur. Tafakhur bainakum, saling berlomba menampakkan hartanya di dunia. Meuleu-leu harta, meubangga-bangga. Wa takasur, meuleu-leu aneuëk, meuleu-leu harta, meuleu-leu aneuëk. Nyan ata nyan mandum kamasalil ghaisi, persis geupeugah bagaikan air hujan yang dapat mengherankan orang-orang yang melihat. A'jabal kuffar, a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju. Lagée ujeuen nyang ditreun dari langét nyang dipeutimoh ubena bak kayée. Nyan watée ujeuen ka itreun beurangkabuan nilai itreun. Maka manfaat bacut-bacut sapat, di antara laén icok lé bak kayée. Yahiju, kemudian bak kayée nyang ka itimoh nyan ôn ijo keulai. Fatarahu musfara, hana treb lheueh nyan. Trok angén, ipupot ôn kayée, layée, summa yakunu hutama. Maka pohon itu kembali akan menjadi pohon yang mengering, ka jeuet keu ranting lom. Begitulah kehidupan. Hebat dah geutanyoe. Nyoe dari phon lahé lé tanyoe bacut-bacut, bacut-bacut. Makin treb tanyoe makin lemah. Kembali geutanyoe kepada kejadian semula. Pertama kita tiada, akhirnya kita akan juga tiada. Setelah hadir ke dunia, tak lama geutanyoe di sinoe. Hana treb, tiap sagai, tiap sapoe tinggai lam donya nyoe. Kon geuyue meuleu-leu donya. Tameuleu-leu donya untuk nilai akhirat, maka silahkan. Hana hai, hana masalah. Hana geutam. Kalau untuk akhirat, maka hana peue-peue. Karena dalam hadis Rasulullah, "Innad dunya wa ma fiha la'inun." Wa mal'unatun, donya ngon asoe donya mandum geulaknat di Allah. Peue makna geulaknat? Hamé geu. Makhluk Allah, makhluk-makhluk Allah, nyang peugöt Allah, lheueh geupeugöt, geucaci maki lé Allah. Teuh makhluk nyang geupeugöt lé Allah, geucaci. Antara laén lheueh geupeugöt geucaci, nyang keu donya. Nyang teukeudi geupeugöt, geujak caci, keupeue si geupeugöt. Nyan hana hak tanyoe untuk teumanyong, bak geutanyoe pih na meunan. Keunan tanyoe. Tabloe honda dua boh, saboh honda gét, saboh honda reuloh. Meukeubut tabloe honda reuloh, untuk tapeugah, bék kabloe honda reuloh, lagée meunan. Tabloe ata nyan, keu untuk tareuloh. Nyan sebagai bahan pertimbangan. Maka bék tasalahkan Allah. Allah Taala neupeugah, putra nyang na lam donya mandum reuloh hana mé lam donya. Illa min salasah, kecuali tiga yang berharga. Nyang teuh alim, muta'alim, wa zikrullah. Nyang hana geulaknat lé Allah, alim. Artinya, ureuëng alim, ureuëng nyang na ileumé, geuamalkan ilmu. Wa muta'allim, ureuëng nyang jak beuet nyoe lagée geutanyoe. Ha, nyoe tanyoe nyoe ureuëng nyang geubri hak reman. Ha, tapi reman-reman that. Ha, ureuëng jak beuet-jak beuet nyan geubri hak reman lé Allah. Artinya hana geulaknat. Geutanyoe tahabiskan apapun nyang geutanyoe cok inoe dalam dunia nyoe untuk kebutuhan dan geutanyoe tamita ileumèe agama, hana masalah.